Ndai bat Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe kalang bai garan kachyan lu na majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Ya dai bat na mungga de n sa shi yang, bat lahkawng tup hkrun lam hkawm ai lam hta, anhte yawng kyu hpyi myit dum ya ai a marang e, Thai mungdan Chiang Mai kaw Asha ginwang sara ni a sharin bawng ban hpawng hta mung ngwi pyaw shang lawm lu ai. Dai sha n-ga, anhte Hawaii, Honolulu kaw galaw ai KBC USA ginwang na sara ni a hkrum zup bawng ban hpawng hpe mung atsawm agawm shang lawm lu ai majaw, yawng a kyu hpyi ya ai lam hpe chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu hku re ngu. Ngu na gaw, anhte KBC USA ginwang sara magam dap kaw na woi awn galaw ai ndai, anhte ginwang kaw na sara ni yawng a hkrum zup ai hpawng hta i, anhte grai tsan ai kaw galaw ai re, grai hpu ai shara kaw galaw ai re, nbungli jarik ni mung grai ma na re, buga hpung ni. Rai timung, ginwang kaw na tsam ai hte maren, buga hpung ni kaw na ra n rawng hkra, anhte sara ni hpe i madi shadaw ya majaw mung, hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam, ginwang a malai tsun mayu hku re ngu. Anhte ginwang kaw magam gun ai yawng sara 35 nga ga ai. Ya dai ning gaw, anhte marai 14 sha lu shang lawm ai hku re ngu. Nkau mi nbungli jawn nna, chyi mi yak ai a marang e, n lu lawm ai ni nga ai. Nkau mi jawng lung taw nga ai a majaw i, n mai hprai ai majaw, n lu lawm ai ni nga ga ai ngu. Yawng hpe chyeju dum ai lam shawng tsun mayu hku re. Ya shana mayu ai hkyak langai gaw mayat anhte amu madu mung shana sai. Anhte ndai parking lot kaw mawtaka gau ai ahkying ten hta grai sadi ga, grai sadi ga. Shawng de sa na rai timung, n sa shi yang, mawtaka npu kaw kadai rawng ai i? Yu na shawng yu ga. Hpang de hting nga timung, yu na shawng yu ga i? Hpang n nga na re ngu, tak na n gau ga, ngu i? Grai tsang ra ai lam re. Grai tsang ra ai lam majaw, anhte ma ni ma grai law ai, kaji ni ma grai law ai, ma ni gaw mawtaka kata hkan e mung grai kasup chye ai re majaw, grai sadi na gau ga, ngu na kahtap nna, ndai lam hpe bai shana mayu ai lam re ngu. Ya dai ni, hkyen lajang da ai gaw, nye na matut manoi mungga rai nga ai, Yawshu laika daw kaba 2, ga baw gaw, mauhpa chyeju ngu ai re ngu. Ya dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, yawng masha kaja ngu nna tsun na yak ai. Kaja ai masha mung lawm ai, n kaja ai masha mung lawm ai. Rai timung, anhte chye na na lam langai gaw hpa re i? Karai Kasang a chyeju a marang e sha, anhte gaw, anhte Hkristan ngu ai ni, kamsham ai ni gaw, kaja ai masha tai lu ai. Karai Kasang a chyeju a marang e kaja ai masha tai wa ai. Dai majaw, dai chyeju ni hpe hkam la da ai anhte Hkristan ni gaw, kaja ai masha mung tai nga ra ai, ngu ai lam re. Dai mauhpa chyeju hpe kamsham ai ni a asak aprat hta, Karai Kasang a mauhpa galai shai ai lam, mu lu ai lam hpe ya ndai Yawshu laika daw kaba 2 kaw mahta rai nna, dai ni anhte jawm n-gun la na matu lajin yu hku re ngu. Anhte Yawshu laika daw kaba 2 i, anhte yawng chye chyalu re, kadun ai hku na tsun dan mayu ai. Yawdan hkra, sinpraw maga de, Yawshu, Mawshe, n nga mat ai hpang, shi a malai shang ai ningbaw, Yawshu, taw, Yawdan hkra sinna kaw nga ai Yerihko mare hpe i, kalang mi bai sa yu na matu, kyin-yu marai lahkawng hpe dat ai. Dai lahkawng shang wa ai ten hta, ndai Yerihko hkawhkam wa chye ai, shi mare kata de, i, Israel myu sha ni dat dat ai kyin-yu marai lahkawng du sai, gara kaw nga ngu mung chye ai. I, gara kaw nga i nga, Rahab ngu ai, i, num a nta kaw nga ai, ngu chye ai re majaw, shi a hpyen na ni sa tam ai da. Ndai gaw Rahab ngu ai num wa gaw, ndai kyin-yu lahkawng hpe makoi da re nna, i, shan lahkawng a asak lawt hkra, karum shingtau ai lam hpe mu lu. Karai Kasang a masha lahkawng hpe lawt hkra makoi da ai, karum shingtau ai a marang e hpang jahtum, i, Rahab hte shi a dum nta masha ni, shi a jinghku jingyu ni mung, asak kaw na lawt lu ai, ngu ai lam hpe Yawshu laika daw kaba 2 hta mu lu. Dai majaw, Yawshu laika daw kaba 2 kaw lawm ai, dai Rahab a lang hpe anhte yu ai shaloi, i, kamsham ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu, i, kamsham ai. Hpa hpe kamsham ai rai, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe kamsham ai. Dai re. Rahab ngu ai num wa Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw lam shagu hpe shabyin lu ai, ngu ai lam hpe kamsham ai a marang e, shi a asak aprat galai shai mat wa ai lam hpe, ya Yawshu laika daw kaba 2 kaw mu lu ai re, ngu i. Ya mi yet tsun sai, Yawshu dat ai gaw kyin-yu marai lahkawng rai nga ai. Shi a shawng gaw, i, ningbaw ningsa rai nga ai Mawshe, i, Yerihko mare hpe yu na matu kyin-yu marai 12 dat ai da, anhte yawng chye. I, dai kaw na marai 10 gaw da, shiga jahten hpe tsun ai da. Ya ningbaw rai nga ai Yawshu hte Hkaleb sha tengman ai shiga hpe tsun ai da. Anhte yawng chye ai hte maren, shawa ni mahkra, shawa ni a lapran hta, kaja ai shiga hpe kam ai i, n kaja ai shiga hpe kam ai i? N kaja ai shiga, marai 10 tsun ai shiga jahten hpe kam ai, da i, anhte yawng chye chyalu re. Dai hpe yu yang, dai ni anhte shinggyim masha ngu ai ni gaw, i, chyum mungga kaw tsun ai hte maren, anhte shinggyim myit hta kaja ai baw n rawng ai, ngu ai sakse rai nga. Kaja ai shiga hte n kaja ai shiga hpe anhte lata ga nga yang, n kaja ai shiga hpe anhte shawa a lapran hta bra lu ai. Shawa ni grau na kam ai. Masha ni mung dai n kaja ai shiga hpe she grau na shabrawng mayu ai, shabra mayu ai. N kaja ai shiga hpe she grau na tsun mayu ai, grau na madat mayu ai, grau na myit shang sha ai. Masha gaw gawng kya ai, Karai Kasang shawng kaw hpring tsup ai langai mung n nga ai, ngu ai lachyum rai nga ai. Ya, Yawshu a prat gaw, Yawshu marai 12 n dat sai, marai lahkawng hpe sha dat ai, marai lahkawng hpe sha dat ai. Ndai lahkawng hpe yu yu ai shaloi, hpa majaw Yawshu marai lahkawng hpe sha dat ai rai? I, dai lahkawng hta makam nga ai ngu hpe mu lu. I, makam nga ai ngu hpe mu lu. Marai 10, 12 dat ai, marai 10 gaw kamsham ai myit n rawng ai, marai lahkawng kamsham ai myit rawng ai. Marai 10 masha law ang law u ga, marai lahkawng masha n-gun n nga n nga u ga, makam rawng ai re ai majaw, makam rawng ai masha n law timung, dai ni gaw grau na bungli byin ai, ngu ai hpe Yawshu chye. Dai majaw anhte tara jahprang laika hta i, sakse lahkawng masum rai yang da, grin ai, nga. Yawshu marai 12 n dat sai, marai lahkawng hpe dat ai. I. Dai majaw dai hpe yu yang, anhte makam ngu ai nga yang, i, Karai Kasang a magam bungli hta, i, masha law na n ahkyak ai, makam grin ai masha lawm na ahkyak ai. Masha law law lawm ai, law law makam grin yang grau hkrak ai. Rai timung, masha n law timung, myit htum na lam n nga ai. Makam grin ai nga yang, dai grin ai masha n law timung, Karai Kasang a sasana magam bungli hta akyu rawng nga ai, bungli byin ai, ngu ai hpe ya Yawshu dat ai. Kyin-yu marai lahkawng a sakse hpe yu na mu lu. Marai 10 masha law ai, n kam ai, hpa bungli n byin ai. Israel myu sha ni wan kaba nam kata kaw si htum mat ai. Ya marai lahkawng makam lawm ai, marai 10 hta grau na dang du ai. Israel myu sha law law hpe Karai Kasang ga sadi jaw da ai Hkanan de woi shadu lu ai, woi shadu lu. Dai re. Ya dai ni na anhte a asak hkrung lam hta mung, ndai Yawshu laika daw kaba 2 hpe yu yang, anhte makam, makam, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw, i, anhte a dinghku ntsa, nye a asak hkrung lam ntsa hta, hpa mung shabyin lu ai, ngu ai makam rawng na ahkyak ai. Ya anhte matut na hti mat wa shaloi, Yerihko, Yerihko, i, Yawdan hkra sinna de rap ai hte, masha a myi hku yu yang gaw shawng mu lu ai, i, muklung kaba rai nga ai, grai hkyik hkam ai, masha a myi hte yu yang mu lu nga ai, grai ngang kang ai bum hku kaba nga ai, bum hku kaba nga ai. Dai yang masha hku na mu ai. Rai timung, Karai Kasang hku na gaw hpa majaw Yerihko hpe lata ai rai. Chyum laika hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Yerihko mare a hkyik hkam ai, Yerihko bum hku a ngang kang ai lam hta, ndai Yerihko mare kaw nga nga ai, Masha e jahpan n bang ai, Rahab ngu ai num a makam hpe mu ai. Rahab ngu ai makam hpe mu. Ndai Rahab ngu ai num gaw kaja ai num re i, kaja ai masha re i? Chyum laika gaw asan ja tsun ai, shawa num re. Masha e jahpan n bang ai, outcast, masha uhpung uhpawng shinggan gaw, kadai masha ngu na n masat ai num rai nga ai da. Rai timung, Karai Kasang gaw makam rawng ai num re ai majaw, masha ni kabai da ting, masha ni n mu mada ting, Karai Kasang gaw Yerihko mare a hkyik hkam ai lam hta grau na Rahab ngu ai num a ngang kang ai makam hpe masat masa galaw ya ai. Makam rawng ai myit masin hpe mu ya ai, ngu ai hpe Chyum laika gaw mu lu. Rahab ngu ai num wa shawa num re. Rai timung, myit kraw kata gaw, Karai Kasang a chyeju gaw lam shagu hpe lu shabyin nga ai, ngu ai makam rawng ai. Yerihko mare ngu gaw, Karai Kasang hpe chye ai mare n rai nga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai mare n rai, amyu myu nat hpara ni naw ai myu kaba she re. Rahab ngu ai num mung, Karai Kasang hpe chye ai dinghku kaw na yu wa n rai nga. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa shabyin ai lam hpe shi na nga ai. Anhte matut na hti yang mu lu, na taw ai rai majaw, ndai na ai a marang e, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw lam shagu hpe shabyin lu ai, ngu hpe kam ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, i, kalang kalang, lai wa sai aten hta, i, anhte gara hku mi asak hkrung hkrung, i, lai wa sai aten hta anhte gara zawn e yubak mara mi galaw hkrup hkrup, i, gara zawn e masha mi rai rai, hpaji chye mi rai rai, hpaji n chye mi rai rai, i, madang tsaw mi rai rai, madang nem ai mi rai rai, ahkyak n rai nga ai. Karai Kasang shawng gaw, Karai Kasang mu mada ai gaw, lai wa sai aten hta nang hpa mi byin wa wa, Karai Kasang mu mada gaw, ya aten hta Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe na myit masin kaw na nang kam ai i? Dai makam hpe masha ni e n mu jaw ting, Karai Kasang gaw mu ya ai. Karai Kasang gaw mu ya ai. Anhte Chyum laika gaw hti shaloi Madu Yesu a asak hkrung lam hta mung mu lu i? Madu Yesu Yuda mare kaw na htaw Galile de sa na shaloi, lam n ngang ai Samari de shang ai. Hpa majaw shang ai rai, Madu Yesu dum yu na i? N rai nga. Shanhte de grai htuk na i? N rai nga. Yuda masha ni hte n htuk ai. Rai timung, Madu Yesu hpa majaw Samari de sa, Madu Yesu chye nga. Masha ni jahpan n bang ai, Samari num kasha a kraw kata gaw kamsham yu ai myit masin rawng ai. Madu Yesu Samari de du hkra sa ai. Dai hpe yu yang, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, i, dai ni, nanhte a hpung up wa kaw na hkawt ya, anhte gaw dung dawng ai ni mahkra i, lai wa sai aten hta anhte hkum tsup yang she hkum tsup na re. Yawng mara nga ai chyu re, mara galaw ai chyu re. N kaja ai myit chye, n kaja ai tsun chye, n kaja ai galaw chye. Rai timung, anhte ahkyak ai gaw, ndai yubak mara ni mahkra hpe myit masin hta bang da nna asak hkrung na hta, Rahab zawn re, myit malai na Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe kamsham ai hte asak hkrung na gaw ahkyak nga ai, ahkyak nga ai. Rahab ngu ai num wa, anhte ram n kaja, shawa num re da. Rai timung, Karai Kasang mu ya ai da, hpa majaw, kraw kata kaw kamsham ai myit rawng ai. Tinang sara Rahab gaw gara hku kamsham ai ngu na chye lu rai. San na ga san nga. Yawshu laika daw kaba 2, 10 kaw hti yu ai shaloi, myit tsun sai. Rahab gaw moi kaw na shi na taw ai. Israel myu sha ni a Karai Kasang, Israel myu sha ni hpe nawng hkyeng woi rap ai Karai Kasang, htaw, Yawdan hka sinpraw maga de nga ai Amori hkawhkam lahkawng hpe gasat shamyit kau nna, awng padang jaw lu ai Karai Kasang ngu ai hpe, Rahab ngu ai numsha na ga ai da. Chyum laika gaw hpa tsun ai, i nga dai hku tsun ai. Nawng hkyeng hpe da Yehowa jahkyet kau ai da, Yawdan Sinpraw kaw nga ai Amori hkawhkam Sihon hte Oga hpe da, atsai awai hpya kau ai ngu ai hpe anhte na saga ai. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hte Israel myu sha ni hpe Hkanan mung de woi lakawn wa ai mauhpa lam mahkra hpe ndai Rahab ngu ai num kasha sha na ai n re. Chyum laika gaw hpa tsun, anhte na saga ai. Hkanan kaw masha nga ai masha ni yawng na ai da. Yawng na ai. Rai timung, Rahab ngu ai num wa na ai kaw sha hkring taw i? Na ai kaw sha hkring taw i? Hpa matut tsun ai, shi tsun ai. Daw kaba 2 daw kaji 9 kaw ngai hti dan na. Yehowa ndai mungdan nanhte hpe jaw kau sai mung da, nanhte hpe anhte hkrit mak nga nna, nanhte a majaw da mung shawa nlang numla byawng mat masai mung, ngai chye ni ai. Yehowa a mauhpa namik kumla mahkra hpe Hkanan myu sha ni yawng na ai. Rai timung, na ai kaw jahkring kau ai. Rai timung, Rahab na ai kaw n jahkring ai. Shi chye, shi chye. Nanhte hpe woi awn ai, nanhte maga de Yehowa ngu ai Karai Kasang lawm ai re majaw, nanhte sa wa ai hpe chye nna, anhte Hkanan masha ni gaw da, numla byawng mat na daram hkrit gari ai da. Numla byawng mat na daram hkrit gari ai ngu hpe ngai chye nngai da. Anhte chye ngu shi n tsun ai. Ngai chye, masha ni n chye timung, ngai chye. Yehowa a lam ngai na ai, ndai lam hpe ngai chye. Ndai gaw makam a npawt rai nga. Chyum laika gaw asan ja tsun ai, makam ngu ai gaw na la ai kaw na hpang ai. Rahab ngu ai num wa na la ai, na la ai kaw n hkring ai. Karai Kasang a ga hpe kam ai chye, chye kaw na makam de du wa ai, makam de du wa ai. Gade kam ai i ndai Rahab ngu ai num wa tsun nga ai. Israel myu sha ndai kyin yu ni hpe, nanhte hpe da Yehowa ndai anhte Hkanan mungdan hpe jaw kau sai ngu hpe mung ngai chye ai. Kaja wa Israel myu sha ni Hkanan shang chyai n shang shi ai. Rai timung, Yehowa jaw kau sai ngu hpe Israel myu sha ni she n kam ai. Ndai Hkanan masha rai nga ai Rahab ngu ai num wa kam nga ai, jaw kau sai ngu gaw ngut sai ga rai nga ai. Rahab a makam, i, gade kaba na la ai, i, dai ni anhte malawng, i, chyum mungga ni law law madat ai, Karai Kasang a lam dai ni anhte nawku hpung masha ni gaw hpung up ni hta pyi grau chye, i, anhte dai ni na prat gaw gara zawn re prat rai nga, hpung masha ni she hpung up ni na mungga kaja ai n kaja ai hpe dawdan ai prat rai nga, i, hpa majaw kaja ai n kaja ai hpe lu dawdan ai, asan ja rai nga, hpung masha ni hpung up wa hta grau na chye majaw rai nga, chye, chye n kaja i kaja ai, rai timung chye hta tawn da n mai, i, na la ai mungga law law nga ai, na la ai gaw jahkring kau n mai, Rahab ngu ai num wa na la ai hpe kam ai, kam ai. Dai ni anhte Hkristan ni law malawng gaw, i, ngai galoi mung tsun tsun ai i, mu na kam mayu ai, mu na kam mayu ai. I, dai majaw anhte ya dai ni kamsham ai ni a shingwang hta, i, hpa hkyit tsa ai i, nga yang, mauhpa namik kumla shabyin na re, sa ri. Anhte kamsham ai ni law law sa ai, hpa majaw mu lu na re majaw, hpa majaw dai sara ni dai hku shabyin ai. Masha ngu ai gaw mu yang she kam ai ngu hpe chye nga, chye majaw mu yang she kam ai masha ni hpe shaga bang ai, lau la ai. Rai timung, dai ni mungga hta dai hku n tsun ai, makam ngu ai gaw na la ai kaw na hpang ai, na la ai kaw na hpang ai. Dai ni mu yang she kam ai ngu yang, ndai mu ai lam mat mat jang, na makam mung hten mat na sha re. Ya dai ni anhte i mauhpa namik kumla shabyin ai kyu hpyi hpawng ni law law nga na re. Rai timung, dai ni a makam, dai gawk kaw na bai pru wa hte, krat ai du ma hte n chye. Hpa majaw n mu sai gaw, mu ai shaloi gaw kam ai zawn zawn gaw rai nga. Rai timung, Rahab a makam dai hku n re ai. Israel amyu sha ni, taw, Yerihko mare de kyin yu marai 12 dat ai, shi mu i, shi n mu. Yehowa Karai Kasang, Israel amyu sha ni hpe nawng hkyeng woi rap ai, shi mu i, shi n mu. Yehowa shani shana, mana muk hte woi lakawn ai, shi mu i, shi n mu. Shi na sha na ga. Rai timung, na ai a marang e, na ai mungga ntsa, dai Rahab ngu ai num wa, shawa num rai ting kam ai, shawa num rai ting kam ai. Israel myu sha, dat dat ai marai, 12 kaw na marai 10, Yehowa a mauhpa hpe mu ga ai, hkam sha ai, chye ai, kam ai i n kam ai. Egutu kaw na pru wa ai wan mi jan ngu ai Israel myu sha ni, Yehowa shani shana jaw sha ai mana muk hpe sha ai, mauhpa dinghpring kumla hpe mu lu ai, kam ai i n kam ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte dai ni makam ngu ai gaw, mu lu ai mauhpa kaw gaw gap la ra baw n re ai. Dai ni anhte makam ngu ai gaw, mungga hpe na la ai kaw na, gaw gap la ai makam she, grin ai makam re, ngu hpe Rahab a asak prat hta mu lu. Dai majaw Rahab a makam gaw da, makam gaw, Yuda masha n rai timung, ndai dat dat ai kyin-yu marai 12 kaw na marai 10 hta grau nga ai da. Rahab a makam gaw Yuda masha n rai timung, Yuda masha rai nga ai Egutu kaw na pru wa ai masha wan mi jan a makam hta grau nga ai. Hpa majaw grau ai rai, mu ai kaw gaw gap da ai makam n rai nga, na ai kaw na gaw gap da ai makam re. I dai majaw ngai galoi mung tsun tsun re i, anhte dai ni Hkristan ngu ai gaw, i, mu na kam ai n re, kam na mu ai re, ngu ai gaw Rahab a asak hkrung lam hta, i anhte yu yang mu lu. Ya dai ni mung anhte makau grup yin kaw law law nga ai. Lu na re, mu na re, mat na re, mauhpa mu lu na re. Dai gaw jet ai makam n rai nga, Rahab anhte hpe shadum nga, jet ai makam ngu gaw, jet ai makam ngu gaw, nang na la ai mungga kaw gaw gap la ra ai baw re, gaw gap la ra ai baw re. Dai majaw Rahab hpa tsun ai, daw kaba 2 daw kaji 11 gaw, nanhte a Karai Kasang Yehowa chyawm gaw, da, shi ndai Yehowa hpe n chye, Yehowa galaw hpe mung n mu ga, na sha na ga, rai timung hpa tsun ai, nanhte a Karai Kasang Yehowa chyawm gaw, lahta tang na sumsing lamu hta mung, da, lawu tsang na ginding aga hta mung, Karai Kasang rai nga ai, da. Israel myu sha ni wan mi jan, ngai Karai Kasang rai nga ai, ngu Karai Kasang lang hte lang, lang hte lang tsun ai, na i na ai, kam ai i n kam ai. Kyin-yu marai 10 kaw na, 12 kaw na marai 10, Karai Kasang, ngai Karai Kasang rai nga ai, nanhte a nji nwa ni hpe woi awn ai Karai Kasang rai nga ai, lang hte lang tsun ai, ndai marai 10 kam ai i, n kam ai, n na ga ai, na ga ai. Rahab, Karai Kasang tsun ai hpe n na ga. Rai timung, Karai Kasang mauhpa shabyin ai ngu hpe, htaw Hkanan kaw nga ai, n kaja ai num rai timung, na ai a marang e, kam ai lam hpe lu la ai, kam ai lam hpe lu la ai. Rahab a makam gaw dai kaw hkring ai i, dai kaw hkring ai i, n rai nga. Dai ni anhte Yaku laika kaw tsun ai, makam ngu ai gaw bungli n lawm yang chyasi re nga i. Dai ni makam ngu gaw myi hte gaw n mu lu, grai jaw, rai timung, makam a sakse gaw myi hte mu lu ai, ngu ai hpe Rahab gaw madun nga. Shi kam ai a marang e da, Yawshu dat dat ai kyin-yu marai lahkawng hpe shi nta kaw makoi da ya ai da. Loi ai bungli n re, hkawhkam wa chye yang, si ari rai nga, asak hte rang ai. Hpa majaw shi chye, ndai Karai Kasang a masha ni re. Karai Kasang ndai Yerihko mare hpe Israel myu sha ni a lata de ap da chyalu re, shi chye nga. Ndai kyin-yu lahkawng hpe asak kaw na lawt na matu karum ya ai, karum ya ai. Dai ni anhte langai hpra n-gup kaw na kam na, kai ma kam ai ngu na tsun na grai loi. Rai timung, kaja wa tinang a asak aprat hta, asak hte n rai timung naw, mayak manghkang lama ma pru wa yang, anhte a makam hpe ya Rahab zawn e na, anhte arang jaw re nna, anhte galaw gwi ai kun? Kalang kalang masha gaw pyaw yang, Karai Kasang hpe shakawn na loi ai. Lam shaga awng dang taw nga yang, shakawn na loi sha re. Rai timung, yak hkak ai ahkying ten hta anhte Karai Kasang hpe lu shakawn ai kun, dai rai nga. Ahkyak gaw dai re, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta. Rahab, yak hkak ai kata kaw, ndai Karai Kasang hpe shi n mu ga, Karai Kasang tsun ai n na ga timung, Karai Kasang a lam hpe shi na ga ai a marang e, Karai Kasang a masha ni a matu asak hte rang nna bungli galaw ai. I dai hpe yu yang, anhte dai ni jet ai makam ngu ai hta, nawng kau ra ai arang kaba ni lawm nga ai, ngu hpe Chyum laika hku na mu lu. N-gup de sha kam ai n mai nga, Karai Kasang mungkan ga masha ni hpe tsawra ai, n-gup de sha tsawra ai n rai nga, kasha shingtai hpe dat ai, arang bang. Madu Yesu Hkristu, kawa ga hpe madat mara ai, n-gup kaw na madat ai sha n rai nga, asak nawng ai tup hkra sakse madun ai da. Sape ni, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai, hkan na ngu hte sha n ngut ai, asak htum hkra hkan nang ai da. Ya Yawshu laika daw kaba 2 hpe yu ai shaloi, jaw ai Rahab ngu ai num gaw, masha jahpan kaw n nawm ai, shawa num rai nga ai. Rai timung, Israel myu sha ni hpe mauhpa namik kumla hte woi lakawn lu ai Karai Kasang gaw shi a prat hpe mung, dai mauhpa chyeju ni hte woi galai shai lu na re ngu hpe, Rahab ngu ai num wa kam ai. Dai a marang e anhte Yawshu laika daw kaba 6 hpang 3 de du ai shaloi, kyin ni bai wa na shaloi shi htet dat ai, nanhte hpe ngai asak hkye sai. Nanhte lani mi Yerihko mare de bai shang ai shaloi, nye a asak mung hkye la ya rit, ngu shi n tsun ai, hpa tsun ai? Chyum laika gaw, nye nu nye wa, nye nau nye na, nye yung nye ja ni hte shanhte hte seng maseng ni mahkra hpe asak shalawt ya rit. Rahab a makam, shi a dinghku nta masha ni mahkra hpe asak lawt lu ai lam hte woi lakawn lu ai. Dai ni anhte masha, tinang kanu kawa, tinang jinghku jingyu, tinang manaw manang a matu i, hkye hkrang la ai lu la na matu anhte galaw jaw gaw n mai. Rai timung, ya Rahab a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, anhte galaw jaw n mai rai timung, hkye hkrang la ai lam nga ai, ngu hpe gaw anhte sakse mai madun nga ai, ngu gaw ya Rahab a mabyin hta yu nna anhte chye na. Dai majaw Rahab ngu ai num wa, masha a man hta myi man n lu ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta myi man lu ai shawa num rai nga ai da. Dai makam a marang e Karai Kasang a chyeju, Rahab a asak prat hpe gara hku galai shai kau ai. Anhte yawng chye. Rahab ngu ai num wa nsin gaw asak hkrung ai re. Karai Kasang a mauhpa chyeju a marang e nhtoi de du wa. Rahab ngu ai num wa shawa num re. Rai timung, ya Karai Kasang a chyeju a marang e, dinghku nta masha ni mahkra hpe asak lawt ai lam hpe woi lakawn lu ai num langai tai wa. Rahab ngu ai num wa, shawa num re, masha ni jahpan n bang ai num rai nga. Rai timung, shi a makam hpe Karai Kasang mu ya ai, masat masa galaw ya ai da. Anhte yawng chye ai hte maren, Rahab ngu ai num wa, shawa num rai nga. Rai timung, Karai Kasang a mauhpa chyeju a marang e, masha law law hpe hkye la na Madu Yesu Hkristu a aru arat jahpan hta htaw ntsa gaw, kanu kawoi jahpan gaw rawng ai ahkaw ahkang lu la ai. Dai majaw, tara sara langai gaw hpa tsun ai i nga, English hku i, Rahab ngu ai wa da, hi Karai Kasang a man hta, Rahab ngu ai num gaw da, she is not a harlot, she is a hero da. She is not a prostitute, she is a princess. Karai Kasang a mauhpa chyeju, shawa num Rahab, dai chyeju hpe kam ai a marang e, Yuda ni a hkawhkam, dai ni mungkan ga hpe hkye la na Madu Yesu Hkristu a htaw kanu kawoi jahpan kaw lawm lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang jaw ai. Dai lam hpe yu yang, dai ni anhte Karai Kasang gaw, i anhte masha ni kabai da ting, masha ni masha n sawn ai rai timung, anhte a myit kraw kata kaw makam nga ai rai yang, Karai Kasang gaw htaw grit nyem ai kaw na, htaw hkawhkam ni hte rau dung na ahkang, anhte hpe jaw lu ai, sharawt lu ai Karai Kasang re i. Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw dai ni kamsham ai masha shagu a matu galai shai ya lu ai, atsam rawng ai lam re i. Karai Kasang a man hta tsaw ai, nem ai, lu su ai, matsan ai, kaja ai, n kaja ai, n nga, makam rawng ai rai yang, masha shagu hpe Karai Kasang gaw sharawt ya lu ai, Karai Kasang rai nga ai, Karai Kasang rai nga ai. Lai wa sai, lahkawng a shani hta, laika langai hti hkrup ai. Dai gaw hpa rai i, dai tsun na jahtum yu. Dai gaw hpa rai i nga, dai ni mi Sunday school sarama langai gaw san ai da. Shi Sunday school ma ni hpe, ndai sarama gaw, "E, nanhte hkye hkrang la ai lam lu na matu hpa galaw ra i?" ngu san ai shaloi, ma kasha langai gaw rawt nna, hpa tsun ai i nga, "Hkye hkrang la ai lam lu na matu gaw mara nga ra ai," ngu tsun ai da. Grai teng ai lam rai nga. Dai ni Rahab mara n nga ai shawa num rai nga. Rahab mara nga ai, rai timung, makam nga ai a marang e Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe lu la ai. Dai ni Rahab zawn re shawa num pyi naw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe hkam la lu ai rai yang, Chyum laika gaw tsun ai, Karai Kasang a man hta anhte mahkra gaw hkrat sum ai ni rai ga, dinghpring ai masha langai mung n lawm ai. Anhte n hkum n tsup ai ni rai ga ai, mara lu ai ni rai ga ai. Mayat Sunday school ma tsun ai zawn, hkye hkrang la ai lam lu na matu, anhte gaw mara yubak ngu ai ra ai. Anhte yubak nga ai ni rai ga, anhte dum nga ga ai kun? Rai timung, anhte myit kaji na lam n nga. Rahab pyi Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe hkam la lu ai chyeju shi hta lu ai rai yang, anhte mung Rahab zawn e qualify byin, hpa majaw, anhte mung Rahab zawn mara nga ai ni rai ga ai, mara nga ai ni rai ga ai. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte Hkristan ni ngu gaw, masha kaja chyu gaw n rai ga ai. Rai timung, kamsham ai a marang e Karai Kasang a mauhpa chyeju hte anhte gaw kaja ai masha ni tai lu ai, tai wa ai, dai majaw kaja ai masha tai nga ra ai, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu hkrai chyeju kaba sai.